og þegar þú kann læðist upp í mér vil ég aldrei þurfa að sleppa þér. Ég sé þig í myrkri, ég sé þig í móðu, ég sé í gegnum tárin, ég sé heim til þín. Ó, ég sé í þér hjarta, ég sé hvað þið langar, ég sé á þér vængi sem bera þið til mín. Já, þetta var nú aldeilis frábært, maður bara, þú ert alveg fætt söngkona, þetta var svo flott hjá þér.